guys, jumpa lagi sama aku Fitnah Channel. Jadi kali ini aku mau drama Pindah Rumah part 3. Sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Lupa. Lanjut ke video berikutnya, guys. Udah jam berapa nih? Udah jam 1. Aku harus mandi nih. Handuknya mandi, guys. Aku mandi dulu. Udah deh. Cepet pakai. Gimana ya? Nah. Mana ya bajuku? Kayaknya aku ada beli deh. Nggak ada, guys. Oke lah, kita beli dulu. Aduh, udah telat nih. Toko apa tuh, guys? Coba kita lihat ya. Toko apa nih? Ini toko remote TV. Aku pengen beli, tapi aku ngambil uang dulu. Nah, kalau itu rumah kudaku, guys. Rumah hewan. Aku sengaja bikin ini. Nanti kalau hujan gimana dong dia? Kasihan kan. Oke, jadinya aku ngambil uang dulu. Biarinlah pakai anduk. Nah, kita ambil uangnya berapa ya? Susah banget sih kalau pintu 1. Udahlah. Pintu 2 aja, guys. Tapi nggak ada pintunya. Nah, terus kita bawa uangnya berapa ya? 10.000. Kayaknya bentar, guys. Oke, guys, kita kayaknya beli bajunya atau remote-nya. Recehnya berapa ya? Nah, segini aja, guys, bawanya. Nggak usah banyak-banyak. Nanti habiskan duit kita. Kalau habis kita kerja di mana ya? Di perusahaan aja biar banyak uang, ya kan? Nah, itu, guys. Aduh. Ini remote TV-nya. Mbak, saya mau beli remote TV ya, Mbak. Ini berapa ya, Mbak? Itu totalnya 15.000. 15.000. Mana ya? Bentar, guys. Totalnya tadi 15.000. Oke. Aduh, kebanyakan. 16 aja kembaliannya. Simpen. Oke, kita langsung aja ke rumah kuda. Kita ke rumah hewanku aja dulu, guys. Nah, tadi aku nemu di jalan ada serigala, jadi aku rawat aja, guys. Nanti kalau ada yang pemiliknya, ya aku balikin lah. Nah, mumpung di sini nggak ada remote TV-nya. Udah deh. Oke, guys, kita langsung aja pergi ke shop. Buat beli baju, ya kan? Pakai kuda aja kali ya. Biar cepet. Ini kuda ini aja. Aduh, guys.
Harus dua ini loh. Kita tutup dulu guys pintunya. Nanti keluar ya kan. Kita turun terus kita tutup pintunya, naik lagi. Kita harus cepet ya. Soalnya ini udah jam 1. Ikan siapa tuh guys? Kok malah aku ambil? Aku skip ya guys. Nah ini guys. Beli sepatu, celana, pokoknya lengkap deh. Ini guys aku udah dapet dan kita langsung bayar. Ini mbak, totalnya berapa ya mbak? Mbak, udahlah guys. Mbak, iya. Ini totalnya berapa ya mbak? Totalnya 20.000. Ini kan uangnya 10.000 jadi 2. Nah 20. Oke guys, kita langsung aja pakai aja deh. Toko apa lagi tuh? Toko boneka. Wow. Itu rumah siapa ya? Kok kebuka guys? Kita langsung ya guys. Aku skip. Nah guys, yang itu ya. Udah kelihatan kan? Tingkatnya 3 sih. Ada fotonya juga. Aduh. Rumah ini dijual seharga 4.750.000. Mahal banget guys. 4.750.000. Nomor telepon 08567931. Oke, udah berdering guys. Nah, angkat nih. Halo Pak. Iya, halo. Ini ada yang beli rumah saya? Iya, ada Pak. Atas nama Fitna. Oh, oke, silahkan dibayar dan langsung tinggal aja. Makasih ya Pak. Oke, udah deal ya Pak. Iya. Udah deal guys. Oke, apaan tuh? Besok aja deh ke sana. Aku langsung tinggal sini. Nah, kita parkirnya di mana? Rumah siapa tuh? Nggak tahu lah. Pokoknya aku langsung aja. Parkir mana sih?
Gosong banget guys. Parkir sini aja. Kita langsung guys. Nah guys, kita langsung masuk. Dan di sini ada tempat sofa. Terus ini apa ya? Kayaknya nih rak sepatu. Terus di sini ada kolam renang. Ini tempat cuci piring ya. Terus di sini ada rak-rak, kompor juga, kulkas banyak ya kan. Nah, cuci tangan guys. Di sini balkon. Di sini tempat mamaku aja deh. Terus di mana lagi ya? Di atas.